Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Allah yaghfir dzunub, yasturul 'uyub, yuslih umurul muslimin, wa yakfina wa iyyakum syarra taghin wa syarral baghin, syarral hasidin, syarral mustakbirin, yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin, wa yuwaffiqna lima yuhibbu wa yarda, wa yakhtim lana bil husna wa yaj'alana wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'lutufal 'afiyah على ما نوى أسلافنا الصالحون وعلى ما نوينا في هذه الجلسة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا على ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وثبت لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلومه وبعلومكم في دارين آمين. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku nazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Habis dah masalah sunnah sembahyang, sunnah hayat ngarannya lah. Habis sunnah hayat, sunnah nang digawi rahat sembahyang. Kan semalam sunnah sembahyang itu ada 3. Ada sunnah sebelum menggawi sembahyang. Sebelum sembahyang itu sunnah digawi azan, qomat, apa tuh, siwak, itu sebelum sembahyang. Macam-macam semalam sudah dibahas. Lalu ada lagi sunnah di waktu kita sembahyang. Di antaranya semalam raf'ul yadain, mengangkat tangan. Sunnah. Memandang tempat sujud, sunnah. Apalagi? Apa lagi? Membaca surah, membaca iftitah, membaca salawat kepada keluarga Nabi. Itu abad malah sunnahnya. Intinya sudah semalam kita bahas hal-hal yang disunnahkan di dalam atau di waktu kita sembahyang. Adapun setinggalnya sebagian dikatakan oleh ulama ada lagi sunnah-sunnah yang kita gawi waktu imbah sembahyang. Imbah sembahyang itu sunnahnya apa? Bila sembahyang itu sudah tuntung, sembahyang sudah talah, apa nang disunnahkan? Apa kira-kira? Pilih tunggal butingan. Apabila garang kita talah sembahyang dok, ketika selesai membaca, mengucap salam yang pertama. Bila sudah kita salam pemulaan, salam menang pemulaan, Assalamualaikum warahmatullah. Habis dah sembahyang situ, tamat. Inilah kan sembayangan lagi ya. Tamat sembahyang. Rupanya ada di kitab tuh bab
khatimatus shalah, tamat sembahyang. Kadeda lah. Itu gawian orang-orang koler itu. Bila kita sudah salam, salam itu mengucap assalamualaikum, didengar oleh telinga kita, walaupun kadang oleh kanan, walaupun cuma kan ada baik juga, kadang ditoleh. Sunnah hukumnya iltifat yaminan wa shimalan, menoleh ke kiri, ke kanan dan ke kiri, hukumnya sunnah. Itu sudah kita jelaskan. Nah, habis salam berarti habis sembahyang. Lalu apa yang disunnahkan menurut apa? SNI, standar naungan Islam, dalam artian anjuran syariat itu ada nang digawi limbah sembahyang, limbah salam. Apa diantaranya? Membaca istighfar. Istighfar ya kalau rajin. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Astagfirullahaladzim. Baca salam. Apa? Baca istighfar. Berapa kali? Salasan, 3 kali. Istighfarnya bebas, tapi nang warid astagfirullah. Ada orang menambahi al-azim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ada juga orang yang membahas itu riwayatnya kan ada pakai azim jadi sarahnya ada boleh kamu memuji Allah, ada boleh kamu memuji Allah ya lah. Sama anak kaya baca sholawat lawan Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, itu aja. Sayyidinanya kededa. Hendak tambahi silahkan. Ahlus sunnah wal jamaah itu kededa membahas masalah itu. Hendak ditambahi oke. Kalau ditambahi bagus, sah aja juga. Dusah kurang gawian membahas. Wah itu kededa lah azimnya. Jadi kerusaha macam itu. Ada lah. Harus dibahas. Baca istighfar berapa? 3 kali. Lalu bila imbah sembahyang juga disunnahkan mengusap wajah. Imam Al-Bazzar ada tuh dalam kitab, tipis saja kitabnya, Syarah Sittin kitabnya, ada dalam. Nabi setelah sholat itu menyapu, mengusap wajah. Mengusap wajah. Nah diusap mulai mana? Jabhah, dahi, lain kepala. Sudah kita bahas. Jadi habis salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Andak telapak tangan nang kanan di dahi, lain di kepala. Di kepala kan ada dalam terbaca riwayatnya. Bughyah al-Mustarsyidin meriwayatkan di dalam kitab situ, Nabi meletakkan mengusap wajah sampai lehyah, janggut, sampai janggut malah. Kalau di kitab-kitab yang lain, contoh ada dalam kitab Al-Adhkar karangan Imam An-Nawawi, riwayat saya ingat lon, kalau penting riwayatnya ya lah, kalau ada salah Sayyiduna Anas bin Malik. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qada salatahu, apabila selesai melaksanakan sembahyang, masaha jabhatahu biyadihil yumna, Nabi mengusap wajah jidat dahi dengan tangan telapak tangan yang kanan, mulai dahi, jabhatahu, masaha jabhatahu, mengusap dahi kayak itu, biyadihil yumna, dengan tangan kanan. Jadi kawa kita iringi itu, karena itu sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi bila limbah sembahyang talah salam, maka usap wajah dengan telapak tangan kanan, mulai dari dahi hendak ke janggut silahkan. Mungkin ada janggutnya ya kada usah, terserah.
Habis itu astaghfirullahaladzim 3 kali, itu disunnahkan juga, limbah selesai sholat. Habis itu lagi ada disuruh Nabi juga membaca asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal ham wal hazan. Ada riwayat macam itu, ada juga nah. Jadi ini sebelum kita masuk ke makruh salat. Jadi habis bab itu kena makruh salat. Di sini kada ada ditulis, ulun hanya kutip-kutip aja, ambil dari kitab-kitab ulama hal-hal yang disunnahkan setelah sembahyang. Di antaranya itu tadi baca istighfar dan alhamdulillah, itu kita gawi insyaallah. Habis itu kita usap wajah kita, dahi dengan telapak tangan kanan, dan itu pun kita gawi. Ini ada juga orang bersalam, assalamualaikum warahmatullah, kada mau usap dahi. Ya terserah, toh itu sunnah, jangan bermamai lawan orang. Kam ni kada cinta kalawan Nabi, kada mau usap, jangan, ada usah lah. Toh perkara sunnah nang kada digawinya belum tentu itu lebih buruk daripada nang ada di keluarga kita. Kadang bermamai lawan orang gara-gara orang meninggalkan sunnah, mungkin ada alasan tertentu gitu orang. Mungkin ada di anggota keluarga kita nang kada beres, meninggalkan syariat Allah, menggawi nang dilarang Allah, lah kita ranai. Ini luput cari sensasi ngarannya. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Apa ujar Allah? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Keluargamu lu diurus. Modelnya tuh kayak itu. Keluarganya lu diurusi, keluarga sambil keluarga didakwahi, sambil dakwah lawan orang lain. Rasulullah diutus jadi nabi tahun pertama yaitu orang-orang sekitar membereskan hubungan keluarga dulu. Jadi makanya kada disuruh dakwah kemana-mana, cukup di sekitaran, sambil awak mengamalkan ilmu nang ada, sambil uzlah khalwat mengamalkan ilmu nang ada, supaya sudah tak amalkan hanyar memadahi orang lain, khususnya di kalangan keluarga masing-masing. Makanya urusan dakwah itu kada hingga begawian ustadz kiai, kada. Semuaan kita jadi dai, semuaan kita jadi muballigh, semuaan kita disuruh oleh Nabi Muhammad tabligh. Apa ujar Nabi? Ballighuni walau ayah. Sampaikanlah wahai umatku kepada orang lain apa yang kalian dengar dariku, walaupun satu ayat, satu ilmu mungkin yang kita paham, lalu kita sebarkan ke orang lain. Itu tanggung jawab kita bersama, bukan hanya guru, kiai, ustadz, apalagi pendakwah. Iya, pendakwah itu memang profesinya, mungkin ada amanah dari orang-orang tertentu, apalagi Nabi nang nyuruh. Macam kita baca manaqib Syekh Samman, Rasulullah yang datang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Nabi Muhammad nyuruh dakwah. Sayyidina Al-Imam Faqih Al-Muqaddam sama, datuknya nang datang Nabi Muhammad nyuruh dakwah. Maulah kada. Siapa lagi? Ada nang ulun tahu kisah Habib Segap. Allah yahfad, sidin beliau sudah sembuh tadi ya. Habib Segap suah berkisah, aku suah koler dakwah, suah hatiku malas, uyuh datang don modelnya untuk dakwah di jalan Allah, untuk mengajar tuh udah ngoler-ngoler sudah datang. Lalu temimpi didatangi oleh Abah Sidin seorang. Siapa? Buya Sayyid Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Apa ujar nang Abah? Mengucapkan firman Allah, dan firman ini tiap sore ulun dengar di masjid kita ini. Waman ahsan
qaulan mimman da'a ilallah. Perkataan apa di dunia ini yang lebih baik lagi daripada mengajak orang ke jalan Allah? Apalagi gawian apa? Perkataan apa di dunia ini? Jadi seolah-olah Allah itu bertanya, perkataan apa yang lebih baik di dunia ini selain daripada mengajak orang ke jalan Allah? Walaupun satu aja, apalagi dua, apalagi tiga, apalagi sarumahan, apalagi sekeluarga besar. Alhamdulillah, jangan hanggan mahadang. Ini mahadang kakak kada kau dituduhi lagi, yulong ke pesantren, ustad na abut kena, dewan guru nangka babang, bah mamanya kada sanggup lagi. Iyalah, lalu dibuang ke pesantren, kasarnya tuh dibuang, kada sanggup lagi mendidik sudah. Mestinya dari awal, dari dini abah mamanya mendahulu. Siapa? Ya kita. Tanggung jawab dakwah itu milik bersama. Dan motivasinya ganal dari Allah ya lah. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah wa amila salihan. Terus ayat itu tiap sore lu dengar ayat tuh. Dan alhamdulillah bila dengar ayat itu tambah semangat ya lah. Bila dengar ayat itu ingat lawan guru. Wah, guruku dulu koler majar dengar ayat ini dari Abah. Semangat lagi. Alhamdulillah. Jadi ucapan yang terbaik adalah ucapan yang membawai orang ke jalan Allah. Nah, dari sejak itu beliau Habib Segaf tambah semangat lagi, semangat dan semangat karena dimotivasi oleh Abah dari mimpi sejujurnya. Ya sama aja lah, mimpi orang soleh itu hak, hampir dari derajat kenabian itu sejujurnya. Mimpi untuk orang baik, mimpi orang soleh itu bagus. Ada nang salam limbahnya kadang mengusap wajah biarkan aja. Karena mungkin ada riwayat nang itu kada sunnah, dalam artian sunnahnya kada kuat. Dan kalau kada salah, ulun suahyo baca itu kesunnahannya kada kuat. Ala kulli hal nang mana nang kita gawi ya silahkan, apalagi ini perkaranya sunnah, jangan sampai kada barawaan gara-gara sunnah, jangan sampai bakalahian atau bermusuhan, bersengkengan, kada bagus pokoknya sunnah Nabi. Seterusnya nang disunnahkan juga setelah istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Itu Wahabi kayak itu tuh. Buka pian TV Mekah pasti kayak itu habis sembahyang nih sembahyang isya kena jam berapa tuh Bandung aja lah jam 1 atau setengah 2 kena malam atau sholat nang nyaman tuh melihat semeng subuh tuh nah lihat di TV Mekah Madinah habis sembahyang tuh buhannya tuh ada yang membacakan bacaan-bacaan dan itu bacaannya sunnah. Bacaannya sunnah, tapi nya kada mau menambah-nambah nang kadada di warid kayak itu nang datang macam astaghfirullahal azim kada bakal mereka nambahi al azim. Kenapa? Karena riwayatnya itu kada dajarnya, adanya tinggal astaghfirullah kayak itu. Habis itu apa lagi nang ulun ambil, nang ulun tahu membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu, terus sampai yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada riwayatnya 10 kali dibaca dan padilatnya kada usah kita sambatakan karena kegagalan. Setiap yang kita baca itu memiliki faedah-faedah masing-masing. Kada usah kita cari itu, kada apa-apa. Yang jelas kita tahu itu gawian Nabi kita, Nabi Muhammad. Dan kalau Nabi itu menggawi, pasti faedahnya gonal gasan kita. Nabi itu hanya melajari, tapi kadang kada memadahakan manfaatnya itu apa. Kan melajari aja. Fadilatnya, upahnya, gajiannya, efeknya kada dipadahakan oleh Nabi. Kecuali karena diteliti oleh para ilmuwan hanya ketahuan apa manfaatnya gasan tubuh dan apa
manfaatnya gasan dunia dan akhirat kita. Itu kada diteliti maka hanya ketahuan oleh ulama kalau dari segi agama, dan oleh pakar medis mungkin kalau untuk tubuh. 10 kali membaca itu alhamdulillah. Babila Nabi nyuruh itu habis subuh dan habis maghrib, berarti habis zuhur kada usah itu. Habis sembahyang zuhur, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku, itu kada dianjurkan oleh Nabi. Ada perintahnya khusus. Malam yarid nasun, kalau nas kada ya kada usah. Berarti nang ada aja. Apa yang ada? Yang ada nas baca itu 10 kali hanya subuh dan maghrib. Makanya maghrib kita sebelum bersilah ada jin baca itu kalau, atau yang sembahyang subuh baca itu juga. Itu sunnah. Niatakan dalam hati, ini sunnah nabiku, aku menuruti, mengumpati, mengikuti jejak langkah nabiku Nabi Muhammad, dan dengan ini ya Allah mudah-mudahan kau cintai aku. Kan janji Allah bila mengumpati Nabi kan dicintai. Yuhibbukumullah. Dan janji Allah lagi wa yaghfir lakum dunubakum. Allah ampuni dosa orang-orang yang mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad. Banyak benar potensi dosa kita diampuni, banyak benar potensi Allah mencintai kita dari hanya bacaan-bacaan yang kita baca. Ya, yang kita kenal dengan wirid lah yang sembahyang tuh. Mbah sembahyang berwirid, ujar kita ngarannya wirid. Apa itu wirid? Wirid itu bacaan-bacaan yang datang dari Nabi, atau bacaan-bacaan yang sudah diolah oleh ulama, itu ngarannya rotib, yang disusun oleh ulama rotib. Jadi itu yang kita baca lah. Habis itu apa? Allahumma ajirni minan nar. Dibaca ya kalau tadi lah. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali? 7 kali. Jangan lebih, jangan kurang. Apabila membaca itu habis subuh dan habis sembahyang maghrib, sama kayak la ilaha illallah tadi. Kalau la ilaha illallahnya 10 kali, kalau Allahumma ajirninya 7 kali, dan itu ada di kitab-kitab. Kitab yang tipis gini ada, al-adhkar gini ada, dan itu rujukan rata-rata pesantren salafiyah, pesantren ahlu sunnah wal jamaah biasanya ada belajar kitab al-adhkar, dan itu memuat wirid nang datang dari Nabi, nang dikumpulkan oleh al-Imamun Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi. Apalagi siapa yang baca Allahumma ajirni minan nar 7 kali selepas sholat subuh dan selepas sholat maghrib. Bila baca subuh, maka kalau inya mati sebelum datang malam, maka Allah akan, bahasa kita itu, diliungkan dari neraka. Hendak neraka tuh beliung, wah melok beliung lah, puting beliung. Beliung tuh kada jadi ke situ. Nih hendak ke neraka dana berjalan nah. Baca Allahumma ajirni minan nar 7 kali tadi, subuh habis sembahyang subuh, siang zuhur meninggal, belum malam lagi hari. Zuhur meninggal, dosa banyak, hendak masuk neraka kena kada jadi, diliungkan oleh Allah. Kalau bacaannya itu diterima oleh Allah. Ya dengan harapan tiap hari kita baca, masa hari-hari berdoa kada kabul. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, kan 7 kali itu setiap hari itu. Nah dibaca sore pulang, yang baca itu sore, kalau malam itu mati ya kayak itu juga kaidahnya. Sebelum siang inya mati, maka Allah akan maliungkan, bahasa kitanya menghindarkan dari api neraka. Karena inya berdoa, Allahumma ajirni minan nar, ya Allah lindungi, jauhkan aku dari api neraka. Kabul gitu, sama dengan masuk surga. Surga sama dengan, apalagi itu dari Nabi itulah, ada wirid injaan gitu, minta amalan ke tuan guru, minta amalan ke tuan guru, minta amalan ke Habib. Itu amalan Rasulullah, amalannya Nabi Muhammad sembahyang.
Bolehlah minta amalan lawan Habib, lawan tuan guru, lawan kiai, lawan siapa terserah asal bagus. Cuman amalan-amalan yang datang dari Nabi ini kayaknya logis, kadada amalan yang lebih hebat yang diulahkan oleh Rasulullah. Kecuali memang ulama-ulama ini mengambil dari Nabi juga, lalu disusun. Jadi ngarannya ratib. Apa itu ratib? Bacaan-bacaan, wirid-wirid yang datang dari Nabi lalu disusun. Susun itu bahasa Arabnya rattaba, dari kalimat rataba. Isim fa'ilnya ratib, orang nang mengumpulkan. Misal ratib al-haddad, bacaan wirid nang dikumpulkan oleh Al-Haddad. Siapa Al-Haddad? Qutbil Irsyad wa Ghawthil Ibad wal Bilad, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadi datang dari Nabi diambil, ambil dari Nabi nih, bacaan, amalan dikumpulkan sidin, lalu disusun sidin. Nang kayak dokter juga nih, kawa meracik obat vitamin gasan tubuh, tergantung pasiennya gasan apa, kawa inya meracik karena inya ahli di bidang situ. Lalu jadilah satu bacaan dan wirid nah dikumpulkan oleh ulama-ulama. Nah di ngaran nih ratib, ngaran bacaan yang disusun oleh si fulan. Kenapa pian susuni itu tujuan? Kenapa pian baca kitab hadis, pian ambili sebuting susun. Nah ngaran nih kena ngaran pian gitu. Siapa ngaran? Ahmad, ratib Ahmad misal. Lah boleh. Nah bagaimana ratib itu doa, zikir, wirid yang datang dari Nabi atau dari ulama-ulama yang mumpuni lalu disusun oleh seseorang. Silahkan. Sudah membaca Allahumma ajirni minan nar 7 kali, lalu baca juga ini amalan Rasulullah juga. Nabi kada meninggalkan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Ada riwayatnya macam itu, atau yang kayak kita baca ada juga riwayatnya, dan itu sudah disusun oleh ulama. Beberapa riwayat digabung, dikumpul, ada riwayatnya kayak ini, ada nang tahandap, ada nang tepanjang, ada nang ini kededa, nang di sini ada. Kadang Nabi itu macam-macam lah. Nabi sembahyang di sana kayak ini, Nabi sembahyang di sana kayak itu, Nabi dulu kayak ini, Nabi dulu kayak itu. Jadi setiap sahabat meriwayatkan apa yang dia lihat. Kadang Nabi itu ada sesuatu itu sama sealamanan menggawi, kada. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu melihat Rasulullah sembahyang, Nabi sembahyang hendak sujud, nang turun berdahulu adalah telapak tangan. Wa'il bin Hujur melihat Rasulullah surut pakai lutut. Jadi namanya bujur, keduanya bujur. Nang salah pakai dahi berdahulu. Sujud tuh. Macam-macam lah. Di sana Nabi kadang bacaannya diringkas sidin. Ringkas. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Kayak itu diringkas. Kalau kita kan panjang. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alait ya dzal jalal wal ikram. Itu bacaan kita nang kita baca tiap habis subuh dan habis sembahyang maghrib. Itu semuaan kada luput dari riwayat-riwayat nang banyak lalu dikumpulkan satu-satu. Bingung hendak milih nang handap kah, nang panjang kah, nang ini kah, nang itu kah. Ambil semuaan, baca semuaan. Sikah juga keluar kada apa-apa juga diulah. Beng baca itu setumat saja. Pahalanya gonol. Bacaan Nabi lah. Apa itulah. Jadi itu bacaan Nabi juga. Intinya nih wirid yang kita baca abah maghrib, limbas subuh itu hampir 100%, hampir kada semuaan itu wirid yang datang dari Rasulullah. Nang ulun kada tahu tuh diantaranya ya latifu ya kafi ya hafiz ya syafi. Ulun kada paham baca itu di mana. Mun pian tahu ulun hendak belajar. Entah di kitab mana. Kayaknya ulun nang kada baca, dan itu amalan ulama dahulu jangan nak dibantah-bantah gitu.
walaupun kada dari Nabi juga nang jelas itu doa dan itu baik. Ya Latifu ya Kafi ya Hafiz ya Syafi, itu tuh kudu suah ulun kebaca entah di kitab mana kayak itu di Al-Adhkar kada ada ulun baca, mungkin di kitab nang lain ada gitu ulun kada tahu, tapi ya jelas maknanya ya bagus doa. Wallahu alam lah. Nah, jadi intinya wirid yang kita baca itu bagus. Keseluruhannya kembali gasan kita, baik urusan dunia dan akhirat, dan diharapkan orang yang berwirid macam itu sudah selamat, sudah dunia akhirat. Dunia selamat beres, rezeki nyaman, jelas sudah. Karena di situ wirid-wirid yang mendatangkan rezeki ada, yang menolak dari musibah ada, yang menghindarkan dari api neraka ada, nang jadikan Allah cinta banyak, semua adalah komplit sudah di situ. Ada lagi Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ada lapian baca kita dah sembahyang tu. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu biasanya dengan imamnya itu baca juga. Apabila jin gitu hendak membaca subhanallah 33 ya lah. Bah surah An-Nas sama tuh, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, itu disuruh juga oleh Nabi baca itu mbah sembahyang. Kalau mbah itu biasanya imam nanti orang baca minal jinnati wan nas, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ilahi ya rabbi subhanallah subhanallah subhanallah. Maunya makmum baca itu juga. Kenapa? Karena itu bacaan disuruh oleh Nabi. Bahkan itu ada hadis musalsalnya itu. Musalsal itu mulai guru meriwayatkan ke itu juga. Ya Mu'adz, inni uhibbuk, ujar Nabi. Hai Mu'adz bin Jabal, aku cinta denganmu hai Mu'adz. Usika ya Mu'adz, aku wasiatkan kepadamu wahai Mu'adz. Faqul fi duburi kulli salatin, bacalah wahai Mu'adz pada setiap habis salat apa yang dibaca? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu hadis musalsal tuh. Di mana-mana dibari rajin itu, dijazahkan itu di mana-mana. Di masjid sini rancak buat pandai man ijazahkan. Nang ceramah-ceramah di mana di sini suah ada nama ijazahkan itu undangan. Nang di pesantren sama, nang berdakwah situ, nang ceramah-ceramah di situ suah juga ijazahkan itulah. Itu bagus. Itu amalan yang diberi oleh Rasulullah kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Dari situ Mu'adz bin Jabal disuruh membaca itu setiap habis salat. Faqul fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Biasanya itu imam aja maunya bertahan tuh. Oh ya sudah, bila kada pian baca barang itu bayang ini baca sorangan aja enggak kada nak banyaring. Wirid nang kita baca barataan rajin itu ya kadang mesti banyaring-nyaring bombayan, terserah nak bombay rami malah rami lah bombayan bertahan wirid juga rami daripada sikung sana haning barataan baik berdarau kita baik berami kita wirid sesale yalah rami kan suara nyaring tuh wirid. Malah kami di Jawa dulu bila kada baungap montong bila kada nyaring disambet abu ya di murid sini pakai pekat pak kan lim irfa solta suaramu nyaring artinya besarkan suaramu baca wirid gitulah bagus dah. Apalagi bacaannya subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, sunnah juga dan kada ditinggalkan oleh Rasulullah 33, lalu ditambah apa tambahannya? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada kita juga kadang ditambahi lagi imbah la ilaha illallahnya 33 kali. Apa imbah Allahu Akbar 33 kali, Allahu Akbar
Lalu ada kita tambahi kadang Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Boleh ditambah-tambah itu. Boleh aja itu. Oleh itu kada wajib kan? Jadi boleh ditambahi, menambah pujian kepada Allah. Silakan. Dan itu bukan rukun, lain kayak sembahyang, jangan ditambah-tambah. Takbir misal, Allahu akbarul azimul kabir, misalnya jangan. Itu bid'ah tulen gitu. Ada usah ditambah-tambah. Itu kan rukun sudah. Kalau ini wirid lain rukun dan kada wajib. Masa orang nak muji Allah ditambah-tambahilah kada boleh. Yalah. Tetap Wahabi kada mau. Kada dia. Nabi kada nyuruh gitu. Pokoknya ini bubuhannya ketujuh kayak membahas gitu. Udah Nabi kada nyuruh kada digawinya. Nabi kada ada nyuruh makan es cendol. Nabi kada ada nyuruh minum pop es. Nabi kada ada nyuruh minum teh es, teh tarik, kopi apa lagi? Kopi jahe. Nah ada. Yuk carikan dalil Nabi nyuruh minum kopi jahe, cappuccino, apa lagi? Wet kopi. Bid'ah, iyalah. Dosa bahas itu kita kada rami, iyalah sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit bid'ah. Tidak usah. Kurang gawian. Kada usah. Kalau sudah pujian bagi Allah, pujian kesan Nabi, selama itu kada nas qat'i yang menambah kada boleh, ya silahkan. Udkurullah hatta yaqulul majnun. Zikirlah kepada Allah, sebut nama Allah, sebut nama Nabi sampai orang-orang di sekitarmu mengatakan kau orang gila. Gila dengan menyebut Allah, gila menyebut Rasulullah, ya kada apa-apa. Kada apa-apa. Padahal gila, lah bodo amat. Jadi orang gila sama ini, kenapa? Bahas zikir. Bahas salawat aja. Bagus malah. Itu anjuran sebujurnya. Kada juga sampai bagi gilaan lah. Ada juga. Saking banyaknya ada namanya kira gila. Mana-mana berzikir. Mana-mana bersalawat. Sudah, apalagi ada lagi zikir nang harap, jangan ditinggalkan. Sudah dulu kita bahas asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan wa rabban syahidan la ma'buda siwah wa nahnu lahu muslimun. Nang bacang itu di bajalan di titian siratal mustaqim nang kaya kilat. Ada riwayat umpat di sayapnya malaikat. Tuh, anu hendak berjalan di titian siratal mustaqim, laju nebeng di halar malaikat, baca setiap habis sembahyang la asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan, hendak pian gunnah akan terserah ilahaw wahidaw warab, terserah ni kada Quran ilahan ulun ketujuh bila kada Quran ulun kada ketujuh mah idgham kan. Karena ulun baca hadis waktu itu idgham di hadapan Abu Ya, ketawa Abu Ya. Tagra Quran entah. Itu baca Quran. Itu bukan Quran. Udah biar di telinga kuping itu enak. Kalau Quran enggak kayak gitu malah enggak enak ya Abu Ya. Jadi ulun suah baca kayak itu, baca hadis Sahih Muslim. Abu Ya tuh tekurihing, kada juga sarik kada. Model lucu modelnya tuh lucu. Sampai Abu Ya bepada tiga Quran itu. Nanti baca Quran kayak sini. Model bila bersabdu bahimat, bila begunah bahimat, bila baikhfa bahimat. Falamma sarafa, ketawa. Ini hadis kan usah pakai ikhfa. Lucu jadinya. Quran aja dikayak itu Quran aja. Paling panjang pendeknya lawan makharijul huruf itu aja. Kalau sudah ikhfa, idgham, gunnah atau bila gunnah ya kada usah, ya kada apa-apa. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan rabban syahidan la ma'budu siwah wa nahnu lahu muslimun. Boleh.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ilaha wahida wa rabban syahidan la ma'budu siwa nahnu lahu muslimun. Hendak baik idgham baik ikhfa tasarah. Cuman pengalaman pribadi ulun waktu baca hadis sahih Muslim dikurihingi abu ya. Tiga Quran ninta ya Syekh. Istamir. Kada mehulut kada menyuruh stop kada nyuruh ampih kada, cuman kayak ada sedikit kayak ada kritik gitu. Tiga Quran ninta ya Syekh. Kayak itu kalimatnya. Pahamailah. Mudah-mudahan itu wirid-wirid tabacai lah. Makanya sembahyang jangan langsung keluar. Ada wirid nang kita baca, minimal nang kayak kita baca rajin 5 sembahyang. Kalau toh ada keperluan mendadak, rahat keluar barang bacaan. Nah, di jalan hendak bulik baca. Memorok sandal sudah, di atas kendaraan sudah, sambil keluar sana Allahumma antas salam minkas salam wa ilaika ya'alus salam. Jangan juga kena kawan leba salam langsung cus kuluk turun. Pah gitu aja kada bewiritan hidup. Syekh Abdurrahman Segaf mengatakan nang kada bewirit itu nang kaya warik. Man lam yakun lahu wirdun fa huwa qardun. Nang kada bewirit hidupnya tuh kaya warik. Ujar Syekh Abdurrahman Segaf. Berarti itu warik tuh. Belum tentu ya. Bisa banyak pada awak wirid gitu, kada mesti duduk di sini, kada mesti di sajadah. Wirid itu di mana-mana. Di sepeda motor, Allahumma antas salam. Nya mulai sepeda motor sana, ada berjanji misal di jannah sana, ada janji lawan kawan, mbah duhur capati bila kada lambat ikam. Janjinya apa? Bila lambat kam kada kubari duit 10 juta. Ayo. Mbah duhur langsung kada buwiritan bilnya. Maksudnya kada buwiritan di masjid karena madang itu lambat 5-10 menit lebih kadang. Mbahnya salam, cus keluar, ambil sandal, sepeda motor, jalan nya ke jannah sana. Tapi nyari jalan, Allahumma antas salam, minkas salam, wa ilaika ya'alus salam, hayna rabbana bis salam, bacanya itu. Dibacanya. Baca Fatihah, baca ayat kursi, baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, baca qul huwallah, baca nang kayak pengen wirid aja di sini, tapi jadi jalan atau di mobil misal. Nah, itu tak baca juga berarti lah. Alhamdulillah. Jangan dipadahkan warik. Beristilah melihat tilawang. Pokoknya bila keluar mbak salam nih warik habis saya. Ada mau. Walaupun ada kata-kata itu, cek pian dalam kitab Risalatul Muawanah ada tuh. Syekh Abdurrahman Segaf. Waqala Syekh Abdurrahman Ibn Muhammad Segaf, man lam yakun lahu wirdun fa huwa qirdun. Nang kada ada bisi wirid berarti warik. Istilah melihat di CCTV ulang. Nah, warik sikong keluar warik. Ada tahu orang di rumah banyak padanya wirid. Tuh lah. Jadi wirid ini jangan kita kada ada bisi wirid. Apapun selama itu baik baca istiqomah, continue, kada perlu banyak, yang penting rutin insyaallah manfaatnya ada. Jadi Imam Al-Haddad al-wirdu wirid la tanfa' illa ma'al mudawamah. Wirid itu kada bermanfaat, kada ada efek kecuali harus continue. Walaupun sedikit, tapi rutin. Wala yadhhar ta'thiruha, kada nampak kena asar atau faedah dari wirid tadi illa ma'al khusyuk wal khudur, kecuali bacanya khusyuk, bacanya penuh dengan pengagungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah beri hati kita, Allah beri muntung kita, Allah beri lisan kita, Allah beri waktu kita, kita bisa berisi wirid nang continue istiqomah kita baca walaupun kada banyak dan itu dicintai oleh Allah. Ahabul amal ilallah adwamuha wa in qal. Amalan yang dicintai Allah nang paling rutin kawa dibaca. Wa in qalla, sekalipun sedikit aja, cuma rutin. Mudah-mudahan itulah Allah kabulkan apa yang kita harapkan, yaitu diantaranya berisi wirid khusus yang kita baca setiap hari dan di waktu-waktu tertentu. Mudah-mudahan itu bujur-bujur sesuai harapan, memberikan manfaat, memberikan faedah dan memberi efek yang ganal kesan dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyya wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam syai'illah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
عليه ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العالمين صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا كاشف المشكلات علم السر والخفيات، اللهم إنا نسألك فهم النبيين حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وإليك تعملا وصالحا لطفا العافية لا تعذبنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. تقبل يا كريم.